Eh. Ibintu byariya. Ari omba, ibintu apana Jadi serious. Kwanza agakara jero. Aja umva bugire. Agakara jenda kiji. Hapana. Agakara kiji. Hasikia. Analia mtoto. Bro, umani ndurunga. Pesa mtoto. Kavira mu. So shina malaya hapa. Bumara ulifanyaka hapa mwa nyumba. Bumara ufanyaka hapa. Bumara okay rero. Sikia. Siripa no kugira buri kimwe cyose. Uno musi ntubonye ko ndi maraya. Uyu musi ntubonye ko ndi maraya. Kuko musi nakumangura buri kimwe ndakurira uryama, ndagutwistisha muri saro, ndakugirisha buri kimwe cyose muri saro, kimwe cyose ndakukoreshereza. Ese uno musi ntubonye ko ndi maraya. Jewe star boy. Jewe singiye kubaho nabi kandi jewe mvange msoho nijira mu yuzuye. Sinasindai. Ega jamu. Acha hiyo vitu twende. Mzee baba. Sasa mwanamke ananidanganya. Chanda kwa yasi sio kuhakinga. Chanda muhakinga. Message zose zishike telefoni yiwe ni wanje. Yani munosa mwandikiye. Akayiwa nari yanje nkabibona. Cyare kiba bagere kintu kimwe kaka. Kumbe naguma mvomera. Tazomera kaka. Mimi napiga Jo, bro kwa mtoto so wangu. Umwana sigwanje man. Brown. Jani ni tena. Baba ichibazo. Umaze gushika. Vipi sasa mani? Mimi nilikuwa naenda kufanya kazi mani. Bro, sorry gato. Kandi mkwita hapa. Ko nabonye je vyo shagura muri aba Saudi hari. Usagana n'amasura yasheshe. Nachoka Mungu wangu. Sorry bro. Sorry. Na kufanya vitu hapa. Uko. Bila wao usanga ndashina maraso. Sasa nikuite ajide we ivyo nakuzanenga uve gaso ugende nabihejeje. Kiri ngari ikintu kimwe rero. Cene kuita so kingiye kitu kingine hapa. Sivyo. Hapa chimbiki chakwambia. Huyu mwanamke atoki hapa anaenda. Kwa wake wa mtoto. Kwa sababu mwana. Mie wangu. Mimi sisi shina malaya huko ndani. Sio shina malaya hapa. Sio shina malaya hapa. Bumara ulifanyaka hapa mwa nyumba. Bumara ufanyaka hapa. Bumara okay rero. Sikia. Siripa no kugira buri kimwe cyose. Uno musi ntubonye ko ndi maraya. Uyu musi ntubonye ko ndi maraya. Kuko musi nakumangura buri kimwe ndakurira uryama, ndagutwistisha muri saro, ndakugirisha buri kimwe cyose muri saro, kimwe cyose ndakukoreshereza. Ese uno musi ntubonye ko ndi maraya. Ubu rero ibintu byawe ibintu byanje amajewe mbeho nabi bare bisebe no maino mengi hapa la hivyo ndio watasatu shono maini basi ujore sasa Vitoro byanje je barabindi hangarukiye mu nzi ibintu byariya ari omba ibintu apana Jadi serious kwanza agakara jero. Aja umva bugire. Agakara jenda kiji. Hapana.
Aha Twende, twende. Nasikia. Analia mtoto. bro, umwana ari ndurunga. Leta mtoto. Kwibara gato. Kavira mu. Ariya. Amwache babiki. Ndi Mario. Okay. Yani uno musi Umaro no rero Sikia uno mama. musi nabonye buri kimwe cyose Umaro sawa gishana ariya kwiba. sawa nta ngorane umwana wanje ima umwana w'iwanje uyu na musi Umaro byose burahagaze rero. Burahagaze. Hade rero. inzu yawe Pakusuba. Aha rero. nta ngorane sawa nta ngorane reka ndagusigire hama mwene inzu na bemwe n'inzu ari he nta ngorane Gira hata ariya. Acha kupigana. Babaye. Jana babaye. Zoirihira. Zoirihira. Hapa. Kwa wangu mchafaria. Sana sana. Sasa sikia, ufise ayo kuriha impa ufise ayo kuriha inzu wewe ufise ayo unanirwa n'imodoka kwamba ushobora kuriha usohokejo mtoto wangu tutaishi vizuri wewe sasa Nipishe. Jewe star boy jewe singiye kubaho nabi kandi jewe mvange msoho nijira mu yuzuye acha bibitu twende. Sawa zosubirayo hakipe ngale jaga anga jaga gapi ganje. Sasa wewe kaka unafukuza mtu mwenye alikuwa anakulipia nyumba na kufanya. Sasa utaviweza wewe. Bro, bora utoki hapa uende kwenu. Bro, jewe ubuzima ubunaniye nzosubira muhira muga ndakubeshe. Sasa wewe kujilipia hii nyumba inamwandi niwe baya. Gale banditse ko rero ubu rero jenze yirihira. Hakimwe kuko je ngo ndumuhu muko. Okay, rero ndemeye agasuzugure je nakanse kandi rero ngana birefu. Mwana ari kwita kurerera umwana umuntu. Sishobora ako nakagaye. Yasuzukero rero namwe ko nakagaye ntukomeye kuba nemera akagaye kiyiwe. Nibishoboka bishoboka. Agende ndabu. Yeye usinipigie simu naambia sini kusaidia kulipa nyumba. Bila shida utanabona. Zina wewe nobura kucha. Abizi. Mwa kintu brother. Haukubimbwa no bimva. Tahusubiriyemo. Kandi rero agasuzuguro. Jana agasuzuguro. Rido yenyewe rize. Sawa ntareke sawa unakia kunani? Kuangalia mu nyumba yangu. Bro, vraiment ntakubeshe vyo nkoze muze nk'umuhungu. Utobishima acha kushungurira mu nyumba uko suto. Utobishima. None kwenye unaishi zero kesho ukipata matatizo bitaendeka. Ndio hapa naishi hapa hapa. Sasa nini ghetto nini? Ni sasa jojo yai. Hiyo ghetto iwe semi yangu mimi nailipa franga. Ule kutangukana kuvalisha fresh kabisa huyu wa watu. Sawa. Bro, je vya ntabirebere nkeneye kumva reka kandi ngaha. Mimi nataka niende juu naenda mkazi zangu. Naona ushamfukuza pale. Mimi msinivuruga seni kweni nani ngongo ndabumvikanisha vitu ya hivi. Kandi nujya. Mimi naenda. Wallahi je ujya mukobwa ujya. Shanda nawe yene. Azondondya ndabizi. Atumfise novuga abakunzi ba Star TV. Sina commentaire ni mwe ndio mtakomante. Mimi vitu venye vinaona hapa kabisa. It's the first time I see this action like this. Okay, my name is Starboy the Sheep. Let's support everybody. Behind camera Totodoro from Burundi, East Africa. Africa the sino kuishi yose. Unafunga? Sasa bangine rido na kwaka kwa ndani, mwe rido na kwaka kwa nje. Rido yao iri hanze. Twebwe rido. Bwana.
Una